Alla fine di questo video ci siamo resi conto che in realtà non abbiamo cantato le canzoni che ci avete chiesto Le abbiamo interpretate a modo nostro Sì È così bello fare video con te E penso che ti devo vedere anche stasera, io non ce la passo Non credo uscirò con te stasera E con chi? No, con nessuno, credo che starò a casa Ma voi perché avevo caricato un video così? Cioè, qual è il problema? Caricatelo così? Io e la Kami praticamente abbiamo vissuto insieme Due o tre giorni buoni, proprio completi E il risultato è che adesso purtroppo non ci sopportiamo più Ciao ragazzi! Ma dai! Praticamente abbiamo fatto una storia In cui vi abbiamo chiesto Che canzoni volete sentire? Facci cantare E l'abbiamo fatta sul nostro profilo Instagram Quindi se non ci seguite ancora vi invito a farlo Grazie mille a tutti Opposite Officiale Vi metto qui il nostro profilo E quindi niente, ci avete risposto in tanti Grazie mille a tutti quelli che ci hanno risposto Ne canteremo solo alcune Sennò stiamo qua fino a domani La prima canzone Kami che ho scelto Sì È una canzone che ci piace particolarmente Quindi grazie Giulia E la canzone è La, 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 la Met this girl late last year, she said, don't you worry if I disappear I told you I'm not really looking for another mistake I called an old friend thinking that the struggle would win But then I jumped right in a week later, returned her head Cause she was only looking for a lover to burn They gave her my time for two or three at night Then I put it on pause until the moment was right Went away from my son till the bus crossed the gate She told me I was never looking for a friend Sweet mama room around ten Baby, bring a lemon and a bottle of gin Baby, you can drink the sheets at the late 8am Baby, you can want to meet me to shoot your scent She's singing, hi, hi, don't fuck with my love My heart is so cold all over my heart I don't wanna know that, baby, hi, hi, don't fuck with my love I told her she knows, take him and reload I don't wanna know that, baby, hi, don't fuck with my love She can take away the back and take her to a picture Yeah Comunque per chi non sapesse chi siamo rispettivamente Io ho deciso di mettermi una felpa col mio nome sopra Sì, io non ne ho una col mio nome, però sono l'altra Cioè, in questo caso sono la non Camilla A me una volta hanno chiamato... Ah no, una volta hanno detto Una è Federica e l'altra è quella con il codine in testa Esatto Chiasso Chiasso, chiasso di random E one, e two Non riesci a fare un c***o su Barret dopo sette anni che suoni la chitarra C***o Io ti parlo con il cuore in mano Muoio per rinascere di nuovo Se ti cerco e non ti trovo Mi riguardo quelle foto E di noi ora non ci ricordiamo E da te mica me l'aspettavo È iniziata come un gioco Però non finisce mai più Un sorriso regalato finalmente In un mondo dove senza soldi non risolvi niente Io ti rendo una rosa la volta precedente E ti odio se mi guardi con quell'aria indifferente Siamo soli da soli Soli se stiamo insieme Bevi stringimi la mano Non voglio più cadere Un altro pacco di camera Mentre ripenso a quelle sere Sotto le coperte con il vento fuori a guardare la tele Basta poco per sentirsi meglio A me basta solamente tu Non lo so Sono un altro con il chiasso dentro Se ti vedo non lo sento più Io ti parlo con il cuore in mano Muoio per rinascere di nuovo Se ti cerco e non ti trovo Mi riguardo quelle foto E di noi ora non ci ricordiamo E da te mica me l'aspettavo E' iniziata come un gioco Però non finisce mai più Ti piace? Vediamo che sia quello giusto No circa dovrebbe essere Ragazzi scusatemi se non... C'è Crash che fa dei fischi sotto E' la nostra Che poi non lo è più Cosa? E' la nostra? Ah per vero Adesso c'è Ok Esattamente così Dovrei esserci proprio un po' nel video sai? No vai Sì Solo questo vai Fortuna che la fria ha fatto l'accordatore Se non ce l'abbiamo fatta I want you by my side So that I never feel alone again They've always been so kind But now they've brought you away from here I hope they didn't get you mine Your heart is too strong anyway We need to fetch back the time They're stolen from us And I want you We can bring it on the floor I never danced like this before We don't talk about it Dancing all Do the boogie all night long Stone in paradise So we'll talk about it Cucciolo Ho sbagliato una corda Lei ne ha sbagliati sette prima Ma li confondo bene Oh adesso c'è una canzone che ci hanno chiesto Aspetta che ringrazio pubblicamente chiunque ce l'abbia chiesta Stare seduti qui fa veramente male E le 6.99 Chiede distratto di Francesca e Michelin Io mi ero dimenticata di questo incredibili Di questo incredibile reperto Quanto c***o nervosa Ti giuro la sto per uccidere In una maniera Mi dà fastidio se mi suoni mentre parlo Io lo faccio? No A volte si A me l'ha fastidio il tuo alito in questo momento Allora Come la metti? I tuoi? Bene Ora un giorno Non è la propria giornata oggi Che becchiali tu? E non vedi che sto piangendo È troppo alta lo sai anche tu Tu sei troppo distratto Dopo un po' che stiamo insieme così Ogni tanto vedrete occhiate e offese che volano un po' quella Un'ora, un giorno o poco più Per quanto ancora ci sarai tu A volermi male di un male Che fa solo male Ma no E non vedi che sto piangendo Che se ne è andata sei proprio tu Tu sei proprio distratto Andiamo dopo? E non vedi che sto fingendo E non mi guardi già più Con il tuo fare distratto E Scrappa Le Non mi rivedrai Più Puoi bruciarle perché E non mi ferirai Non mi rivedrai E non mi illuderai Non mi ferirai Non mi rivedrai E non sarà E non mi tagliai Mai più Francesca se vuoi prendere in considerazione la nostra versione Ma voi perché abbiamo caricato un video così Cioè Qual è il problema? Caricatelo così Black to black Diami Wayne House E' così bello Fare video con te E penso che ti devo vedere anche stasera Io non ce la passo Non credo uscirò con te stasera E con chi? No con nessuno Credo che starà a casa La tua Di solitudine Cresci cosa facciamo stasera? Vuoi uscire con me? Ok è stata la prima Mi dispensa E tra la sala Andate a c***o Tutte e due ragazzi Va bene Io esco con i miei fans Non ci sono Questa è la sua bene Non ti prego Il non ti è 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 And my head high And my tears dry Get on without my guide And you We're back to what you knew So far removed From all that we went through And I It's a trouble trap My whores are stuck And I go back To black We only say goodbye With words I died a hundred times You go back to work And I go back to I go back to work You have a problem That way That way That way That way It's a trouble trap My whores are stuck And I go back To black We only say goodbye We worked Ti prego passami a te lo mettiamo Ti prego C'è il tuo pollice che ti ho fatto Oddio A chi ci ha preso in giro gli spazi d'umore che ci causano danni Che cresci si scrocchia la schiena Perfetto La prossima canzone che facciamo perché tanto il video ha preso proprio una piega demenziale Un po' come le nostre giornate Non guardarmi l'alito, grazie È Umbrella di Rihanna L'ho smettendo i giorni in piedi You can see shiny cars And that's why you need me there When you are always there Because When the sun shines We shine together And told you I'll be here forever That I'll always be your friend Take a note Let me stick it out to the end Ho spostato malissimo un'inquadratura La prossima canzone che facciamo è You're here, I'll play so far E se io ho le go di James Arthur I met you in the dark You lead me up You make me feel that I'm stuck I was in love We danced the night away We drank too much I held your hair back when you were throwing up When you smiled over your shoulder For a minute I was so cold I put you closer to my chest You asked me to stay over I said I already told you I think that you should get some rest I knew I loved you then But you never know Cause I played it cool And I was scared of letting go I know I needed you Per questo video Un po' strano Spero che almeno Abbiate riso Perché noi sicuramente Abbiamo fatto tanto E niente Basta Ci vediamo al prossimo video Se non saremo morti di stress Ciao ragazzi Io veramente ti odio I'm stuck with you Go for the second Ciao Wave Ciao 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 Ciao